Ih hnoi mbuo mangc taux Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Yesu ninh daic bun mbuo duqv ziangh oc. Liuz nor dangh mbuo aengx juangc jienv nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Sorng mbuo mangc taux Ging-Sou nor ninh hnangv nor gorngv Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'3 yiemc mingh taux da'10 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv naaiv, gorngv taux douc waac mienh, gorngv taux Yesu zuqc mun, zuqc diev kouv, zuqc daic weic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih duqv ziangh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh se Yesu oc, ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, horv yie mbuo nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Da'5 yiemc, daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv, hnangv Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ninh zuqc zeix, zuqc siemv, zuqc dorh mingh, dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh, weic zuqc yie nyei baeqc fingx baamz nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Maiv gunv ninh zuqc zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh, mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zaangc. Mv baac se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh zuqc siouc kouv. Ziouv longc ninh nyei zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz zoux duqv cuotv. Mbuo buatc taux naaiv yietc zungv gorngv taux Yesu zuqc mun, Yesu zuqc kouv, Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih duqv ziangh weic ninh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo doqc taux I^saa^yaa fiev nyei sou, Zaangc Diex. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo mangc nzuonx dongh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo gengh buatc cing nyei. Weic yie mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Weic yie mbuo zoux nyei dorngc ninh yaac zuqc div. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex bun yie mbuo buatc taux Ziouv nyei en aqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh liouc taux yie mbuo mouz laanh mienh, dongh yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, duqv zipv njoux en nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc zanc-zanc jangx taux Ziouv zoux nyei gong. Mv horpc zuqc la'kuqv. Yie mbuo horpc zuqc zanc-zanc mangc nzuonx, mangc jienv ih zanc Ziouv zoux nyei gong nyei ziangh hoc, mangc jienv wuov ndaangc dongh Ziouv mbenc jienv zoux gong yiem yie mbuo maengc nyei ziangh hoc. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc hnangv naaic. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, Zaangc Diex, dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac bun yie mv pien yaac mv pienx Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei bun muangx nyei mienh, Zaangc Diex, gorngv nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih bun ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo haih hiuv Ziouv nyei waac, ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo jiez gorn haih hnamv Ziouv nyei waac daaih liuz bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Naaiv se ninh mbuo nyei mouz deic yiem maengc. Naaiv se yie nyei mouz deic yiem maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo oc, hnangv yie gorngv nor, yie naaic gaax mbuo oc, mbuo zuqc diev jiex weic mienh nyei fai? Mbuo zuqc diev jiex weic mienh nyei fai yiem mbuo maengc naaic? Mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo jangx duqv, mbuo faix nyei ziangh hoc se gorngv mbuo jangx duqv mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc nor, mbuo maaih camv muoz nyei oc. Nzunc baav mbuo nyei muoz-doic ganh dauh muoz-doic zoux dorngc fai oc, mbuo zuqc diev jiex fai? Hnangv yie mbuo maaih biei muoz nor, sorng nyei youz mbuo zoux dorngc fai nyei muoc mbuo zoux dorngc nor, nzunc baav nyei maa mbuo mv hiuv duqv nor, yie diev weic ninh mbuo nyei fai? Yie ndaam dorngc weic ninh mbuo fai? Fai gorngv mv zeiz, naaic haaix dauh dauh daaih nuqv ziangx mi'aqv, bun ninh mbuo ganh zuqc zeix mi'aqv. Baamh mienh hnangv nor, mv baac mbuo buatc nyei, Yesu nyei maengc hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv, yie naaic gaax mbuo, mbuo yiem mbuo maengc naaic mbuo zuqc hoic jiex weic mienh nyei fai? Mv zeiz mbuo zoux dorngc oc. Mienh zoux dorngc, mv baac mbuo zuqc hoic zuqc diev hnangv nor, se gorngv mbuo duqv jiex nyei nor oc, mbuo haiz hnangv nor. Mbuo a'hneiv nyei diev weic mienh, weic mbuo hnamv haic mienh oc, mbuo diev weic ninh mbuo nyei fai? Fai gorngv, o, mbuo daaih ngopv jienv diev oc. Naaiv hnangv fai mbuo qiex jiez jienv oc, ninh mbuo zuqc diev naaic, fai mbuo mv klo, Hnangv Yesu nor, ninh zuqc diev weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz zuqc diev weic mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh mv ko lo. Mbuo ni oc, mbuo zuqc hoic jiex naaic, mbuo ko lo nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh singx Dorn oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi aengx nangh daaih oc, weic mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic mbuo buatc taux ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor oc, yiem jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ninh daaih weic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo cuotv seix daaih mbuo oix ziangh nyei naaiv seix zaangc. Mv baac Yesu nyei mouz deic, Zaangc Diex paaiv bun ninh aqv, ninh daaih weic zuqc ninh oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc mun, zuqc kouv, zuqc hoic, mv baac ninh mv ko lo weic mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo mangc taux ninh nyei en-zingh naaic, corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv taux en-zingh jauv, mbuo mangc taux Yesu Giduc zoux nyei gong oc, mbuo horpc zuqc hiuv haic. Weic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu, bieqc hnyouv taux Yesu Giduc, mbuo yaac hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mv daaih nor, mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh oc, mbuo hnangv wuov nor sienx ninh. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Yesu, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv wuov nor sienx ninh. Mbuo hnangv wuov nor oc, mingh lorz ninh, mingh nitv fatv ninh. Mbuo yaac hnangv wuov nor mbuox mienh taux ninh. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic zuqc gorngv Yesu ndongc naaiv jienv bun mbuo nor, mbuo hnangv nor mbuox taux mienh aqv. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yie gorngv taux mbuo mangc taux da'yietv nyungc, yie bun mbuo mangc taux Yesu daic nyei jienv. Yesu daic nyei jienv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, mbuo naaic gaax weic haaix nyungc Yesu daic. Mbuo mangc taux Yesu daic. Yesu weic haaix nyungc daic? Yesu weic haaix nyungc benx dauh baamh mienh oix zuqc daic oc? Weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei dorh jaa mbuo doqc I^saa^yaa Sou 53 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, daaux nzuonx laaix mbuo zoux dorngc nyei sic ninh zuqc mun, laaix mbuo baamz nyei zuiz ninh zuqc mborqv faaux nziaamv, ninh zuqc dingc zuiz bun mbuo duqv baengh orn fai bun mbuo duqv longx oc. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv oc, bun mbuo duqv zorc longx nor. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie maiv zeiz daaih oix weic mienh fu-sux. Yesu daaih naaiv mv zeiz oix mienh fu-sux ninh, mv baac ninh daaih nor, ninh siev ninh nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu hnangv nor gorngv oc. Yesu mouz deic hnangv nor. Weic naaiv mbuo gorngv Yesu daic nyei jienv naaic hnangv nor, Yesu daaih nyei jienv naaic hnangv nor oc. Weic naaiv Yo^han Sou da'3 zaang da'8 yiemc gorngv, Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Yesu zoux nyei gong naaic jienv haic. Yesu daic nyei jienv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, daaih daic weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh buatc jiex Zaangc Diex oc. Yo^han Sou da'1 zaang 18 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Zaangc Diex mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv oc, mv buatc jiex oc. Mv baac dongh ninh mbuo yiem wuov ziangh hoc ninh mbuo buatc Yesu, ninh mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh Diex, Dorn, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Ninh mbuo buatc taux naaic, ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. Bun mbuo mv daan gorngv bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex, mv baac bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Weic zuqc zuiz oc, zuiz naaic mbu'ndongx oc, mbuo buatc zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo gorngv jouh nor, ninh mbuo gorngv zoux jouh jiex. Yesu naaic hnangv nor, ninh nyei gong naaic hnangv nor. Weic zuqc zuiz oc maaih domh nqaeqv caux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo zuiz-mienh oc maaih domh nqaeqv yiem jienv mbu'ndongx. Mv baac Yesu ninh zoux jouh bun mbuo haih jiex duqv taux wuov. Yesu zoux jauv oc bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Ninh zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh, maiv maaih ganh diuh jauv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, cuotv liuz Yesu norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun baamh mienh haih duqv njoux. Weic naaiv jienv oc, ninh bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Ti^mo^tai Sou, 1 Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc gorngv, Weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx, mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh oc, benx jouh, benx jauv bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mv daan hnangv, Yesu ninh benx baamh mienh ninh daic oc, weic bun mbuo haih duqv njoux. Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh oc, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv liouc cuotv, mbuo mv haih duqv ninh guangc mbuo zuiz, mv haih duqv ninh nzaaux mbuo nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec, mv baac saeng-kuv nyei nziaamv naaic haih gomv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz oc. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc zoux. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac, Yesu zoux ba'gi yungh dorn oc, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Naaiv naaic bun mbuo mangc duqv cing gorngv hnangv nor nyei. Yesu daic weic bun mbuo haih buatc cing taux Tin-Hungh nyei en. Mv maaih haaix nyungc ngaengc jiex bun mbuo buatc taux en nyei jauv. Gorngv taux Yesu daic weic mbuo, div mbuo. Mbuo zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo oc. Ninh nyei njoux en, ninh nyei en bun taux mbuo hnangv nor, ninh daic weic tengx mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo maaih sin nyei baengc oc, mbuo maaih hnyouv nyei baengc, mbuo nyei hnyouv mv zoux gong, maaih dauh mienh daic bun ninh mbuo nyei hnyouv meih mbuo nor ni, mbuo buatc taux en ndongc haaix longx. Sorng mbuo nyei liepc zeiv mv zoux gong, maaih dauh mienh bun norm liepc zeiv mbuo nor ni oc, en ndongc haaix longx. Mv baac mbuo horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoz oc, mv baac Yesu daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Naaiv naaic mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex bun mbuo buatc taux Tin-Hungh en ndongc naaiv aqv. Naaiv naaic ninh daic div mbuo, hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic en jiex waac mbuo mv sic duqv duqv, mbuo mv haih puix duqv duqv oc. Weic naaiv E^fe^so Sou da'nyeic zaang ninh se daaih gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Weic naaiv mv maaih haaix dauh haih ceng gorngv, O, yie duqv njoux weic naaiv weic wuov. Mv maaih haaix dauh gorngv naaic. Mouz laanh mienh duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Yesu daic nyei mouz deic. Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic oc? Ninh nyei mouz deic daic daaih zoux haaix nyungc oc? Yesu daic weic njoux zuiz-mienh. Hipv^lu Sou da'nyeic zaang 14 yiemc gorngv, Weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mbuo zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh. Mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong hnangv nor, yiem Lomaa Sou da'feix zaang 25 yiemc, Yesu zuqc jiu bun mienh daix daic oc. Daix oc, se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux mouz deic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, hnangv se gorngv mbuo mangc taux ih zanc mbuo haaix dauh zoux haaix nyungc dorngc oc, mbuo zuqc faaux mbuo paaiv sic dorngx. Mv baac maaih dauh mienh gorngv, O, hiuv duqv ninh dorngc mi'aqv, mv baac mv duqv dingc ninh zuiz, dingc nyei zuiz. Mbuo hnamv gaax oc, mv duqv dorh ninh wuonx loh yietc seix, mv duqv dorh mingh daix ninh daic, mv baac daix yie daic. Haaix dauh mienh hnangv nor zoux nyei fai? Mbuo mangc gaax, Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor bun taux mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo? Giduc weic mbuo siev ninh nyei maengc. Mv daaih gorngv ninh doz mingh daaih baac mingh hnangv, ninh weic mbuo siev ninh nyei maengc. Giduc njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei sic oc. Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'feix gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv maaih hiuang orqv wuov norm lungh ndiev oc. Naaiv se ei mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei za'eix. Yesu zoux nyei naaic ei Zaangc Diex zoux. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc ninh zoux yiem naaiv baamh gen nor doz benx daaih baamh mienh coc ei ninh ganh za'eix, nyungc-nyungc ei Zaangc Diex za'eix zoux. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo, ninh daic div mbuo. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nqaengc gorngv, Yesu daic, mbuo mienh nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Yesu daic tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz nor. Zien nor fiqv joux waac zungv nangc mengh oc. Giduc naaic ninh siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan weic mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, ninh daic oc weic zuoqc mbuo, ninh daic weic maaiz mbuo, ninh daic weic div mbuo. Mv baac gorngv deix jauv naaiv yie mbuo mv nangc mengh baeqc nor, hnangv yie gorngv lorqc, fiqv joux waac zungv nangc mengh baeqc. Mv baac yie hiuv duqv naaic hnangv nor oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc naaic ninh mbuo maaiz maaic zoux bou nyei mienh. Oc, liuz zuqc hnoi naaiv ninh mbuo maaiz maaic zoux bou mienh oc, liuz mv dauh bou naaiv zorqv daaih souv jienv wuov jiex hlang nyei dorngx oc. Haaix dauh longc mv dauh bou zoux bou oc, liuz nor mienh dorh nyaanh daaih maaiz haaix dauh longc ninh zoux bou oc. Weic maaiz ninh zoux bou. Mv baac maaih dauh ziouv longx haic nyei ziouv oc, ninh gorngv hnangv nor, yie maaiz ninh zoux nyei bou. Oc, maaiz ninh zoux nyei bou mv baac mv daan gorngv maaiz ninh hnangv, maaiz ninh daaih bun ninh, mv baac bun ninh benx bungx nqoi nyei mienh. Yie zuoqc ninh nzuonx daaih, yie zuoqc ninh oix zuqc longc zinh nyaanh zuoqc ninh, oix zuqc longc nyungc zuoqc. Mv baac Yesu mv zeiz longc zinh nyaanh zuoqc mbuo. Mv zeiz hnangv baamh mienh longc zinh nyaanh zuoqc mv dauh bou oc. Mv baac Yesu longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Weic zuqc haaix nyungc? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix mbuo daaih baamh mienh oc, bun mbuo caux ninh maaih jiu tong. Mv baac daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh gorngv jienv nduqc nyungc lingc mbuox ninh mbuo mv duqv zoux oc, heuc muangx waac hnangv. Mv baac ninh mbuo ginv mv muangx waac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz daaih, zuiz nqaeqv jienv cing-nzengc Tin-Hungh caux baamh mienh. Liuz Tin-Hungh oix lorz qangx oix njoux mbuo, bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh haih horpc daaih. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh nyei za'eix oc, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx kaux Yesu naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo oc, ninh mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc dongh mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Dongh ninh nziaamv nzaaux mbuo oc, mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc, ninh buatc taux naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, Zaangc Diex se haih caux mbuo jiu tong, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei. Yesu mv daan daic, ninh aengx nangh daaih hnangv oc, mv baac ninh hnangv nor zoux naaiv benx kuv fienx oc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc, Baulo gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Naaiv kuv fienx mbuo nyanc singx hnaangx mbuo haaix zanc jangx taux naaiv oc, bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx. Yesu daic aengx nangh daaih oc, bun mienh, mv daan gorngv bun mienh haih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Sortv Yesu daic mv nangh daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, maiv lamh longc yaac maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Hnangv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc ninh daic liuz ninh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Ih zanc mbuo qiex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv meih oc, zorngv mbuo daic oc, ndaangc Yesu daaih, mbuo qiex oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, mbuo sin duqv biopv njiec ndau oc. Mv baac Ging-Sou yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh gorngv dongh Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc oc, dongh daic mingh nyei mienh nyei oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih oc. Liuz dongh daic mingh nyei mienh ninh mbuo sin aengx duqv goiv yienc daaih oc, gapv ninh mbuo lingh wuonh oc. Liuz hnangv nqipv m'zing nor, dongh ziangh jienv yiem wuov norm ziangh hoc nyei mienh, ninh mbuo duqv sin goiv yienc daaih hnangv nqipv m'zing nor, duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh gorngv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic Yesu zoux nyei gong. Yesu daic liuz aengx nangh daaih biux mengh gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv Yesu zoux nyei gong. Mbuo jangx duqv oc, yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo longc saeng-kuv ziec, hnyangx-hnyangx oix zuqc ziec, hnyangx-hnyangx oix zuqc ziec, weic zuqc ziec, ziec nzunc yaac ziec nzunc yaac zuqc ziec nzunc. Mv baac Yesu Giduc zoux ba'gi yungh dorn oc, ninh ziec nzunc dorngx yietc liuz, ninh hnangv nor zoux bun cing gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv ninh zoux nzunc. Weic naaiv yiem siang-ngaengc waac mienh, yiem jiu-baang nyei ziangh hoc naaiv, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv ziec Tin-Hungh oc. Mv zeiz hnangv loz-ngaengc waac. Sorng mbuo doqc taux loz-ngaengc waac mbuo hiuv duqv ndongc haaix aqc nyei, ndongc haaix zoux nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv Lomaa Sou da'feix zaang 21 gorngv, Tin-Hungh ninh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv weic Yesu zoux nyei gong, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, Yesu daic liuz nangh daaih nyei qaqv oc, mbuo mangc taux Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc? Maaih eix leiz gorngv oc, mbuo nyei zuiz duqv Tin-Hungh mietc liuz aqv. Naaiv naaic I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, daaux nzuonx laaix yie mbuo nyei zuiz. Laaix yie mbuo nyei zuiz oc, laaix meih nyei zuiz, laaix yie nyei zuiz, dongh mbuo zoux dorngc nyei oc, Yesu zuqc mun. Laaix mbuo baamz nyei zuiz oc, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz oc, bun mbuo duqv baengh orn. Hnangv nor, ninh zuqc daic bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc mborqv mun oc, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh gorngv weic mbuo zoux nyei. Haaix zanc mbuo buatc zoux fangx daaih fai mv gunv gorngv mbuo jangx taux Yesu daic nangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo horpc zuqc hnangv nor buatc taux. Naaiv weic mbuo nyei zuiz oc, ninh oix zuqc hnangv nor. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun cing gorngv ninh nyei qaqv, mv daan hnangv, ninh gunv jienv daic nyei qaqv. Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo yiem zinh naaiv dorngx daic nyei, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh naaic daic naaic mv zeiz gorngv ziangx nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic daic naaic benx jiez gorn oc, bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, jiez gorn duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv mv zuqc gamh nziex taux hnangv Baulo ninh gorngv oc, yie haiz oix mingh caux Tin-Hungh yiem haic, se gorngv yie daic zungv gauh longx. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv daic zungv gauh longx, mv baac yiem naaiv seix zaangc se gorngv yie haih tengx duqv haaix nyungc nor, yiem naaiv seix zaangc tengx, haih tengx haaix nyungc nor, yiem naaiv seix zaangc camx baav longx nyei, mv baac daic naaic gauh longx. Sienx Tin-Hungh mienh naaic weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex daic weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac haih duqv caux ninh yiem daic mingh hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux maaih eix leiz gorngv baamh mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic Yesu daic div mbuo nyei. Haih gorngv zinh ndaangc zuiz oc, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac weic zuqc Yesu daic oc, Yesu zoux jauv, Yesu zoux jouh bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex. Weic naaiv oc, haaix dauh oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh. Naaiv jienv haic bun mbuo mangc taux naaiv, Yo^han Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv daan naaiv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, ziouc mv zuqc dingc zuiz oc. Lomaa Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn oc. Lomaa Sou da'betv zaang da'yietv yiemc. Mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, weic mbuo sienx kaux Yesu duqv baengh orn. Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc. Giduc daic liuz aengx nangh daaih ziouc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih duqv aengx nangh daaih. Maaih deix mienh mbuo gorngv, o, mbuo daic liuz ziangx mi'aqv loh. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo gorngv, o, daic liuz naaic hnangv nor zoux sueih binc aqv. Mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv yie buatc Ging-Sou njaaux taux naaiv, yiem naaiv Ging-Sou nor, norm-norm dorngx buov oc. Norm-norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou buov naaic dingc zuiz hnangv. Mbuo mangc taux oc, norm-norm dorngx buov naaic dingc zuiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih. Mbuo mangc oc, norm-norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaiv mienh zaangc fai mienh biopv hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mv maaih buov jiex. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih, dongh norm sin naaiv oc, dongh haih huv nyei sin naaiv. Ging-Sou Baulo ninh gorngv hnangv zuangx gaengh zuangx nor, mv norm nyim naaiv mv zuangx njiec dongh haih huv naaic mv maaih siang cuotv daaih. Mbuo nyei sin naaiv haih daic haih huv nyei oix zuqc zuangx njiec daaih. Zuqc dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo norm sin aengx nangh daaih. Corc mbuo doqc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh gorngv duqv nduqc cing oc, nduqc mengh oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ko^lin^to Sou yaac gorngv jienv mengh gorngv fungc aqv. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv naaiv, Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx nyei mienh, mbuo daic liuz mbuo aengx haih nangh daaih. Naaiv hnangv nor, Giduc daic mingh nangh daaih oc, ninh gorngv zoux da'yietv bun taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yaac haih hnangv nor. Naaiv gengh hnamv zaaic Tin-Hungh en bun mbuo mangc taux naaiv nyei. Yesu daic mingh aengx nangh daaih bun cing gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv yietc liuz caux ninh yiem orqc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor ndongc naaiv jienv. Wuov nzunc hnoi yie naaic gaax mbuo orqc, mbuo zipv Yesu Giduc div mbuo fai tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz fai dongh mbuo nyei dorngc nyei fai? Nyiemc zuiz naaic hnangv nor nyei, yie zoux dorngc, yie zieqv duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv gorngv deix waac liuz zienx wuom nyei leiz liuz hnangv oc. Mbuo buatc maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh, ninh gorngv deix waac liuz zienx wuom nyei leiz, ninh longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Liuz Bide gorngv ninh oc, meih caux jienv meih nyei zinh nyaanh zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mv zuqc mietc nyei mienh, sienx kaux Tin-Hungh mienh oc. Mv baac mv dauh zoux faatv mienh, ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv ninh zienx wuom nyei leiz oc. Mv baac Bide gorngv mbuox ninh, ninh zuqc mietc weic zuqc ninh mv sienx. Weic naaiv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo zoux zuiz oc, Yesu oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Yesu daic bun mbuo duqv ziangh. Mv zeiz gorngv ziangh weic mbuo ganh, mv baac ziangh weic ninh. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux, weic naaiv jienv gorngv weic mbuo nyei zuiz Yesu zuqc daic, weic ninh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo haih ziangh weic ninh. Gong-Zoh sou da'feix zaang 12 yiemc naaic benx yietc yiemc dongh jienv nyei Ging-Sou bun taux mbuo ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux ninh duqv njoux. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo mangc taux oc. Setv mueiz waac naaiv, nzutc nor waac naaiv bun mbuo mangc taux nor, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc, Singx Dorn oc. Ninh daic liuz aengx nangh daaih oc, liuz bun mbuo oc. Naaiv hnangv nor mbuo mangc taux zaangc zienh nyei mienh oc. Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo zaangc nyei naaic haaix nyungc baac oc, ninh mbuo nyei zienh naaic mv daaih njoux ninh mbuo, mv daaih daic weic ninh mbuo, mv daaih div ninh mbuo, ninh mbuo zienh naaic mv hnamv ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh gorngv ninh mbuo zienh naaic hnamv ninh mbuo, siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo, mv maaih jiex. Weic naaiv ninh mbuo se heuc zienh. Mv baac mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo zaangc zienh, mv gunv zaangc haaix nyungc zienh baac ninh mbuo daaih zaangc mienv nduqc nyungc hnangv. I nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc, zaangc Tin-Hungh fai zaangc zienh. Zienh naaic mv gunv haaix nyungc zienh baac benx mienv oc. Cuotv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh daaih benx mienv hnangv, mienv nyei hungh oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux mienv daaih zanc-zanc zeix, zanc-zanc hoic. Mv maaih jiex gorngv mienv hnamv, mienv naaic korv-lienh, kungx nduqc dauh Tin-Hungh aqv. Zaangc zienh nyei mienh naaic ninh mbuo nyei zienh naaic mv njoux ninh mbuo, mv daaih daic div ninh mbuo, kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo lorz ninh mbuo zienh, mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh bun ninh nyei Dorn daaih lorz mbuo. Naaiv mbuo mangc taux uniqueness, gengh ganh nyungc gorngv mv hnangv deic nyungc aqv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv zien dongh naaiv oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo oix juangc jienv hnangv ga'nor, ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx. Oix juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu oc. Liuz naaiv nyanc singx hnaangx nyei Ging-Sou naaic yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang oc, 23 mingh taux 33, njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx. Liuz yie doqc mbuo muangx jienv oc, liuz mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux yie aengx daaih. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx la'guaih nyanc Ziouv liepc nyei hnaangx oc. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc oc, naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo maaih camv nyei butv baengc, mau, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux, weic zuqc mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Naaiv mbuo buatc taux yiem wuov norm ziangh hoc oc, Yesu ninh zorqv norm njuov, zorqv norm zaanv daaih oc. Yiem ninh mbuo wuov fingx naaic, njuov caux zaanv naaic benx pou-tong nyei sic orqc. Mv baac jienv naaic nyanc nyei mienh, jienv naaic nyanc nyei mienh, hopv nyei mienh orqc. Naaiv ninh njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, hnangv haaix nor mbuo zoux nyei naaic bun mbuo jangx taux Yesu, hnangv nor zoux bun mbuo gorngv mbuo maaih ninh caux ninh jiu tong. Njuov caux zaanv hnangv yie gorngv nor, mv maaih jaax-zinh orqc. Njuov caux zaanv mv maaih jaax-zinh. Maaih eix leiz maaih jaax-zinh weic nyanc nyei mienh nyei hnyouv zieqv duqv Yesu nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv njuov naaiv caux wuom hnangv, mv maaih jaax-zinh yiem naaic. Jaax-zinh naaic dongh mbuo nyanc nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux dorh jang mbuo hoqc taux gorngv ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo nyanc naaiv mbuo jangx taux ninh nyei en-zingh hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih eix leiz nyei jaax-zinh naaic nyanc nyei mienh, mbuo zieqv duqv orqc, mbuo laengz zingh ninh, mbuo jangx taux ninh zuqc diev mun weic mbuo, ninh zuqc diev kouv weic mbuo, ninh zuqc daic weic mbuo. Naaiv naaic mbuo hnangv nor nyei, bun mbuo jangx taux naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc orqc, Baulo fiev fienx ninh bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv naaic. Mienh zoux ninh mbuo goiv zuotc jienv zoux hnangv. La'guaih nyanc mv zuov doic nyanc orqc, ninh mbuo mv daan hnangv, ninh mbuo zoux jienv hnaangx daaih jiu-baang nyanc orqc. Nyanc liuz naaiv ninh mbuo juangc jienv hnaangx nyanc, ninh mbuo mv daan mienh zoux ga'mienh sic, meih mv zuov yie mv zuov, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh la'guaih zoux hnangv. Weic naaiv haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx orqc, yiem mbuo naaiv jiu-baang orqc, yietc hnyangx mbuo nyanc biei nzunc naaiv orqc, yie nzunc nzunc orqc, yie dorh qangx daaih porv mengh taux jienv nyei jauv. Mv daan hnangv, yaac bun mbuo maaih qangx orqc, zaah taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc, mv baac yie oix bun mbuo mangc taux naaiv bun qangx orqc, nyanc singx hnaangx ziouc naaic bun qangx mbuo mangc nzuonx. Mangc nzuonx jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei maengc fai weic mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh dongh mbuo mangc nzuonx, bun mbuo maaih qangx orqc, mangc mingh mv daan gorngv ih zanc nyei ziangh hoc, mangc taux ih zanc nor zoux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem yie nyei maengc. Mbuo yaac bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc dongh Tin-Hungh laengz jienv oix zoux nyei gong bun mbuo nyei maengc. Yesu ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo. Yie yiem haaix, mbuo duqv caux yie yietc liuz yiem. Mbuo zuqc haih mangc duqv naaic hnangv nor, mangc nzuonx, mangc ih zanc, mangc mingh wuov ndaangc, bun mbuo hnangv nor. Mbuo yaac jienv jiex yietc nyuoqc, mbuo nyanc ndaangc mbuo nyanc, mbuo zuqc mangc gu'nyuoz. Mv daan gorngv mangc nzuonx, mangc ih zanc, mangc wuov ndaangc, mv baac mbuo zuqc mangc gu'nyuoz, zaah mbuo nyei hnyouv orqc, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz, bun qangx mbuo. Mv daan hnangv, mangc ga'nyiec caux jienv. Mangc gaax ga'nyiec mienh dongh qiemx zuqc nyei orqc, haaix dauh qiemx zuqc, dongh mbuo maaih haaix dauh caux haaix nyungc zoux haaix nyungc dorngc nyei fai orqc, mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc mingh lorz, mbuo zuqc mingh gorngv, mbuo zaah taux mbuo nyei maengc nzengc. Naaiv naaic bun qangx mbuo hnangv nor orqc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo juangc jienv orqc, nyanc naaiv yaac juangc jienv benx fangx gorngv mbuo benx yietc norm sin, bun Giduc Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo mbuoqc ninh hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv orqc, mbuo mangc nzuonx. Maeqv nqoi njuov, maeqv nqoi njuov benx fangx gorngv jangx taux Yesu nyei sin orqc. Mbuo buatc taux Yesu ninh zuqc siev ninh ganh nyei maengc fai gorngv ninh nyei sin zuqc mun, zuqc diev kouv, zuqc daic weic mbuo. Hnangv yie gorngv nor, hnangv jang mbuo doqc yiem I^saa^yaa Sou nor, hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo nyanc siex maengc zipv orqc, zoux haaix nyungc? Mbuo haiz taux zinh ndaangc naaic ninh mbuo nyanc siex maengc zipv weic zuqc Tin-Hungh siex ninh mbuo dorn la'gauv cuotv I^yipv Deic-Bung orqc. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei 10 nyungc weic zuqc I^yipv Mienh hnyouv ngaengc daaih. Mv baac I^saa^laa^en Mienh orqc, ninh mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, da'ziepc wuov nyungc orqc, zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem I^yipv Deic-Bung dorn la'gauv zuqc daic nzengc. Mv baac weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac, ninh mbuo dorh ba'gi yungh nyei nziaamv an jienv ninh mbuo gaengh ndaangc liuz, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv ninh mbuo mv nzaatv orqc, ninh mbuo daaih zuqc daic. Nzaatv jienv bun cing gorngv ninh mbuo muangx waac weic zuqc naaic nziaamv bun ninh mbuo dorn la'gauv mv zuqc daic. Liuz hnyangx-hnyangx ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyanc siex maengc zipv weic ninh mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu orqc, dongh taux siex maengc zipv ziangh hoc Yesu ninh liepc daaih, ninh gorngv, Yie oix zuqc liepc siang-ngaengc waac orqc bun mbuo caux naaiv. Ih zanc mbuo nyanc naaic mv zeiz gorngv nyanc siex maengc zipv aqv. Zeiz zinh ndaangc ninh mbuo nyanc taux naaiv, mv baac yiem mv hnoi mingh mbuo nyanc weic jangx taux yie, weic jangx taux yie zoux nyei gong orqc. Zinh ndaangc mbuo nyanc weic jangx taux dorn la'gauv mv zuqc daic. Ih zanc mbuo nyanc weic zuqc jangx taux Yesu zuqc daic weic mbuo, bun mbuo haih duqv ziangh. Zaanv orqc, bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Hipv^lu Sou da'juov zaang 22 yiemc gorngv, Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh daic orqc. Ninh mv daan gorngv ninh daic, ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx orqc, dorh jang mbuo doqc wuov. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx yaac maiv maaih gorn, meih mbuo sienx yaac maiv maaih, maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc. Kuv fienx se Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi aengx nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo nyanc naaiv, haaix zanc nyanc naaiv, bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ih zanc ninh nangh daaih zueiz Tin-Hungh mbiaauc maengx. Naaiv naaic kuv fienx hnangv nor. Mbuo mangc nzuonx oc, mangc nzuonx mbuo jangx taux Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv oc. Ninh daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ih hnoi yie gorngv mbuo hoc-dauh naaic hnangv nor, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, bun mbuo mangc nzuonx naaic hnangv nor. Liuz Yesu mv daan hnangv, Yesu oix mbuo jangx jienv oc, ninh mv daan ninh daic weic mbuo nyei zuiz hnangv, mv baac weic mbuo zoux nyei, weic mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu ninh daic weic mbuo nyei zuiz oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, I^saa^yaa gorngv weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Mbuo zieqv duqv naaic fai oc? Mbuo nyei maengc naaic, nzunc nzunc mbuo baamz zuiz naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic oc. Weic mbuo zuiz ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv ninh gorngv, Ging-Sou gorngv Yesu mv aengx daic nzunc da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv jienv mengh gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo zuqc jangx jienv oc, ninh hnangv haaix nor daic, ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Caux jienv mienh zoux zuiz dongh wuov domh zuiz-mienh wuov nyungc oc, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mv zoux zuiz, mv baac weic mbuo nyei zuiz oix zuqc daic hnangv zoux zuiz nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, ding yiem ziepc nzaangc jaax daic naaic mv zeiz hungh hec, mun hec oc. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv zorqv yie hiuv duqv gorngv mbuo zaah mangc taux naaiv hnangv nor, ninh mbuo hoic gorngv meih oc, ding jienv meih, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo mborqv ninh zoux ziex nyungc, zuqc ding jienv ninh. Naaiv daic naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic douh zeix mienh daic jiex, hoic jiex mienh naaic hnangv nor ding nyei jauv oc. Yesu daaih doix jienv norm ziangh hoc weic mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax oc, ding ninh nyei mienh ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuox Zaangc Diex, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mbuo buatc daaih dauh Tin-Hungh dongh mbuo zaangc Tin-Hungh oc, zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, dongh ninh zeix daaih nyei mienh oc, zungv hnangv nor zoux bun ninh. Mv baac ninh corc maaih hnyouv hnangv nor guangc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Corc Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo nor, mbuo maaih haaix nyungc haih guangc bun mienh oc? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mv daan hnangv oc, mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc oc. Yiem 26 yiemc ninh gorngv, mbuo haaix zanc nyanc oc, nyanc norm njuov, hopv norm zaanv oc, mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv naaic zoux bun taux ninh aengx daaih nor, mbuo nyanc singx hnaangx nor mbuo nyanc weic mbuo sienx gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo. Yesu ninh mv ngaih oc. Yesu ninh laengz jienv ninh daaih dorh mbuo. Sorng mbuo nyei qiex dangx ndaangc ninh daaih, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux ninh yiem mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv coc ninh daaih, mbuo nyei sin duqv goiv yienc. Mv baac se gorngv oc, mbuo daic ndaangc ninh daaih nor, daic mingh nyei mienh oc, duqv buangh ninh ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv daic mingh nyei mienh nangh daaih. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, se duqv goiv yienc buangh ninh yiem ndaamv-lungh. Mv gunv hnangv nor baac ninh laengz jienv mbuo sienx oc, mbuo nyanc singx hnaangx coc naaic bun cing gorngv Yesu daic mi'aqv, ninh aengx daaih, ninh nangh daaih, ninh aengx daaih dorh mbuo. Nyanc caux hopv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu doqc benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mv lauh ninh aengx daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc ninh laengz jienv gorngv mbuo, mbuox ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, mbuo mv dungx nzauh, mv dungx hnyouv huaang, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic fai oc? Nyanc singx hnaangx bun mbuo hnangv nor jangx taux naaic. Oix zuqc juangc jienv nyanc oc, taux Yesu aengx daaih. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh mv gorngv heuc mbuo nyanc mbu'ziex nzunc, mv baac mbuo haaix zanc nyanc bun mbuo jangx jienv gorngv Yesu aengx daaih, weic bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac juangc jienv nyanc oc, hopv ih hnoi naaic hnangv nor. Yesu mv daan hnangv, mbuo buatc taux Yesu aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, benx mbuo maaih lamh hnamv nyei hnoi oc. Tidatc Sou ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx. Ninh leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Yesu aengx daaih dorh mbuo nyei hnoi se benx maaih lamh hnamv nyei hnoi. Weic naaiv dongh mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc zoux kuv sic yiem naaiv seix zaangc, zuov jienv ninh mbungh jienv ging jienv hnyouv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc mangc mingh mv norm ziangh hoc, mangc mingh wuov ndaangc dongh Yesu aengx daaih nyei hnoi. Mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv daaih wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh wuov nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Yo^han Sou, 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc. Naaiv nyungc oc, gengh maaih lamh hnamv jiex nyei ziangh hoc, maaih lamh hnamv jiex nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu aengx daaih dorh mbuo nyei hnoi. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo hnangv nor zieqv duqv, bun mbuo hnangv nor sienx oc. Liuz bun mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Mbuo nyanc singx hnaangx yaac fih hnangv nyei oc, bun mbuo zuqc mangc gu'nyuoz. Mangc gu'nyuoz oc, mbuo zaah taux mbuo gu'nyuoz hnyouv, Baulo gorngv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, hopv Ziouv nyei zaanv oc, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin, Ziouv nyei nziaamv. Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv nyanc puix. Nyanc puix oc. Mbuo zuqc nyanc puix. Muangx longx oc. Mbuo zuqc nyanc puix. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc puix duqv nyanc. Mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, mouz laanh mienh oix zuqc nyanc puix. Nyanc puix duqv oc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mv zeiz gorngv mbuo puix duqv nyanc weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong mbuo mv puix duqv. Mv baac Yesu liepc daaih heuc mbuo nyanc puix duqv ninh. Maaih haaix laanh mienh haih gorngv haih puix duqv nyanc? Mv maaih. Mv baac mouz laanh mienh haih nyanc puix duqv weic Yesu Giduc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu, nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor nyanc puix duqv oc. Nyanc puix duqv nyei mienh hnangv nor, mbuo zaah ganh hnyouv ndaangc, mbuo nyiemc ganh nyei zuiz, guangc zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz nor, mbuo mv horpc zuqc nyanc. Mbuo nyanc weic mbuo longc qangx zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, caux Yesu Giduc maaih jiu tong. Kungx sienx Yesu mienh horpc zuqc nyanc. Sienx Yesu nyei mienh ei jienv Yesu nyei waac zienx wuom nyei leiz oc. Se gorngv mbuo zungv mv ei Tin-Hungh waac zienx wuom leiz, da'yietv jiex kang Ging-Sou ninh gorngv zienx wuom naaic, sienx Tin-Hungh zienx wuom leiz naaic benx daauh kangv muangx waac. Se gorngv ndongc naaic mbuo zungv mv muangx nor, naaic mbuo mv muangx waac nyei mienh. Yiem naaiv jiu-baang camv nyei oc, mbuo gorngv taux gorngv se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh, meih sienx Tin-Hungh mienh mv zienx wuom nyei leiz weic zuqc meih mv muangx Tin-Hungh waac oc, mv duqv nyanc Tin-Hungh Singx Lingh, singx hnaangx oc. Weic zuqc daauh kangv mbuo zungv mv muangx. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, kungx sienx Yesu nyei mienh, dongh ei jienv ninh nyei waac zienx wuom nyei leiz nyei mienh, biux mengh gorngv ninh mbuo muangx waac benx daauh kangv oc, liuz yiem jiu-baang oc, horpc zuqc nyanc hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, corc mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv daauh kangv nyei sienx fim mbuo zungv mv haih zoux naaic, mbuo hnangv haih muangx Tin-Hungh waac. Sienx Tin-Hungh mienh zienx wuom nyei leiz oc, naaic benx da'yietv jiex kang bun mbuo mangc taux naaic. Nyanc singx hnaangx oc, mv baac mv zaah ganh nyei hnyouv nyei mienh oc, mv nyiemc ganh zuiz mienh, mbuo zoux naaic baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Weic zuqc Yesu Giduc ninh gorngv ninh daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo zungv mv nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc gorngv, Yie mv dorngc hnyouv Tin-Hungh, corc mv zaah nyei maengc. Oc, mbuo nyanc dorngc ninh. Tin-Hungh oix dingc fai oix mborqv njaaux naaic gengh hniev gorngv maaih deix zuqc mun, maaih deix butv baengc, maaih deix zungv daic yiem jiu-baang. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, hnangv nor yiem ih gitv lungh ndiev ni oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo gengh zuqc zaah longx nyei, mbuo nyanc singx hnaangx naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 32 yiemc gorngv, Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Naaiv bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Nyanc singx hnaangx weic jiu tong caux Tin-Hungh. Nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Oc, mbuo buatc taux yiem wuov Matv^tai Sou Yesu zorqv norm njuov, zorqv norm zaanv daaih oc, heuc mbuo jangx taux ninh. Nyanc singx hnaangx weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Mv daan hnangv, nyanc caux ninh maaih jiu tong oc. Gong-Zoh Sou ninh gorngv mienh camv nyei sienx Yesu oc, liuz ninh mbuo yaac zienx wuom nyei leiz, zienx wuom nyei leiz liuz ninh mbuo yaac juangc jienv nyanc hnaangx, singx hnaangx. Zoux haaix nyungc gorngv zuqc zienx liuz wuom zaih nyanc singx hnaangx oc? Weic zuqc Gong-Zoh Sou ninh gorngv jienv meih, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 mingh taux 40 ninh gorngv mienh camv nyei sienx Bide njaaux nyei waac, njaaux nyei leiz, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh bieqc gong-zoh wuov guanh oc. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz, yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo zienx wuom nyei leiz, ninh maeqv njuov bun mbuo mangc taux oc. Ninh mbuo mangc taux zoux naaic bun mbuo mengh nyei cing nyei. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 22 gorngv, Meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mv haih keix jienv i norm dorngx mingh oc, mienv fai Tin-Hungh fai, mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx naaic deix norm dorngx hnangv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu. Hnangv maaih deix mienh gorngv, O, hnangv nor naaic yie maiv doic nyanc aqv. Nyanc naaiv, nyanc daaih dingc ganh zuiz, nyanc daaih naaiv hoic ganh, mbuo mv zaah ganh, mbuo mv nyiemc zuiz nor mv nyanc aqv oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo taux naaiv deix mienh. Mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu. Mv baac mv nyanc singx hnaangx nyei mienh oc, mv hopv ninh zaanv nyei mienh hnangv nor ninh gorngv mouz laanh mienh oc, ganh oix zuqc sienx oc. Hnangv nor ninh gorngv se gorngv maiv nyanc nor, maiv nyanc ni, maiv nyanc hnangv nor. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Yo^han Sou da'luoqc zaang 53 taux 58 yiemc oc. Yo^han Sou 6 zaang 53 taux 58, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu. Nyanc ninh orv hopv ninh nziaamv naaic, fangx bun mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei aqv. Mbuo sienx ninh gorngv nyei waac naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo mv zeiz hnangv zaangc pien nyei mienh gorngv naaiv gengh Yesu nziaamv, naaiv se Yesu orv, mv zeiz. Mv baac mbuo hnangv nor nyanc weic mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo sienx Yesu oc. Sorng mbuo mv hnangv nor zoux bun cing gorngv mbuo mv sienx Yesu zoux nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv daaih nyanc weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex jienv nyanc, mv baac oc mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo daaih taux ninh nza'hmien juangc jienv nyanc hnangv nor, daaux nzuonx mbuo horpc zuqc maaih qangx bun mbuo nyiemc zuiz, goiv hnyouv oc. Se gorngv ih hnoi yie mv hiuv duqv maaih hnoi mbuo zoux nyei sic, yaac mv hiuv duqv jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc mbuo zoux nyei sic, mv baac ih hnoi haih benx siang nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, Ziouv aah, yie zoux zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz, bun yie haih guangc nqoi yie zoux nyei zuiz, bun yie mv baamz zuiz dorngc meih. Tov meih fioux yie benx cing-nzengc daaih. Weic zuqc 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv meih nyiemc meih nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux meih, fioux meih benx cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh, mbuo yaac mv baamz jienv zuiz mingh. Mv zeiz gorngv mbuo tov Tin-Hungh guangc liuz, mbuo aengx zoux jienv mingh weic zuqc Tin-Hungh en longx haic bun mbuo, mbuo zanc-zanc mv zoux dorngc ninh, mv zeiz. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo oc. Nyanc singx hnaangx se sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux weic benx fangx gorngv mbuo jangx taux Yesu, ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zorqv qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, yaac zorqv qangx daaih caux Ziouv jiu tong, yaac nyanc singx hnaangx weic bun mbuo ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx mbuo nyei, mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong, jangx taux Yesu nyei en-zingh, mangc mbuo nyei gu'nyuoz, mangc mbuo nyei hnyouv, mangc taux wuov ndaangc dongh mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih nyei. Mbuo mangc taux mv daan ziex nyungc, nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo mangc hnangv yie gorngv, bun mbuo zuov jienv Ziouv meih daaih nyei hnoi. Naaiv gengh jienv gorngv nyanc singx hnaangx naaic ziangh hoc bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo mv baac norm qangx naaiv norm-norm nzunc taux mbuo naaiv naaiv oc, bun qangx mbuo zaah taux nyei maengc. Se gorngv yie zoux haaix nyungc dorngc mbuo jiu-baang mienh oc, tov mbuo guangc nyei zuiz oc. Yie oc, dangh yie gorngv mbuox Tin-Hungh, se gorngv yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh dongh yie mv hiuv duqv nyei wuov deix, yaac tov ninh guangc. Maaih deix hiuv duqv nyei yie mv zoux yaac dorngc ninh, yaac tov ninh guangc. Dongh hiuv duqv baac zoux nyei, tov ninh guangc oc, bun yie mv baamz jienv zuiz mingh. Yaac fih hnangv yiem mbuo, bun qangx mbuo, naaiv hoc nzung jiez gorn yienx jienv deix oc. Liuz nor wuov zanc hnoi bun mbuo hnamv jienv deix, bun mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc liuz ndaangc mbuo jiez gorn nyanc singx hnaangx oc.